Al-Kutub Abu Bakar Al-Idrus. Jadi Imam Tirmidzi ini memperoleh sanad riwayat ijazah memakai jubah. Makanya nganggo jubah, nganggo khirqah niku ana ijazahe ora kaya Batman mabur ngalor ngidul nggih. Nek ana ijazahe iki engko dienggo dine apa? Luwes nggih. Imam Ibnu Hajar ini berburu kepada Al-Kutub Abu Bakar Al-Idrus yang memperoleh dari ayahnya Abdullah Al-Idrus, yang memperoleh dari ayahnya Abdurrahman, sampai Abdurrahman As-Saqaf, sampai abihi Muhammad, sampai abihi mungkin sampai wis paham nggih, sampai Fakih Muqaddam Muhammad bin Ali Ka'alawi. Niku jarene Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Sampai bersambung kepada Imam Abdullah an abihi Ahmad an abihi Aisyah an abihi Muhammad an abihi Ali Al-Uraidi. Berarti bersambung riwayatnya Imam Tirmidzi karo Imam Ibnu Hajar nang Ali Al-Uraidi. Paham nggih? Abdullah dari Imam Ibnu Hajar nggih ma'rufun bikilaima yakni bi Ubaidillah. Abdullah ini juga dikenal dengan Ubaidillah. Saniki kan sing dikenal ke Ubaidillah ya anake Ahmad bin Isa tenan ora. Niku wonge kon delok saged kitabe Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Cukup misalnya dewe Pak meyakini ulama yang kita yakini Imam Tirmidzi karo Imam Ibnu Hajar pun cekap napa dereng. Padahal ada lebih dari 60 kitab yang menerangkan hal itu. Sampeyan loro iki ora hafal-hafal nggih. Ini ketika kita kepaten obor, karena para ulama ini suruh di dunia wa masobihul akhirat. Paham nggih? Ja'far Shadiq memperoleh ijazah atau riwayat memakai khirqah atau jubah dari ayahnya Muhammad Al-Baqir, dari ayahnya Ali Zainal Abidin, dari ayahnya Sayyidu Syuhada Al-Husain, yang memperoleh izin memakai baju. Ketika Rasulullah ngomong ikutilah aku, sudah Rasulullah ngomongin aku wis mati kon anut YouTube apa anut internet, ittabi'ul YouTube nggih apa ittabi'ul ulama. Ulama loro sing mencatat peristiwa itu dari satu masa ke masa diriwayat ke hadis nggih. Kaya mau misalnya umpama nggih saya meriwayatkan hadis dari Syekhuna Syekh Ahmad Marwazi Al-Batawi, beliau dari gurunya Syekh Abil Faiz Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, dari gurunya Syekh Muhammad Bakir bin Nur Al-Jurjawi, dari gurunya Syekh Muhammad Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi, terus sampai kepada Imam Ibnu Hajar. Niku sanad keturunan apa sanad dari guru ke guru yang terus mencatat dari satu generasi ke generasi. Mungkin nek koncone ngondi ana sing nyatet, misale Ustaz Jumburi nggih ngaji karo Taufik koncone Syakir, nek bukane sampean iki penting nyatet iki nek ora ana wah sampean ngaji karo Kiai Taufik iki wah kowe ngapusi kowe ora tau mangkat ora kok ngapune apa ngaji. Niku sebuah contoh. Ulama-ulama inilah yang harus kita ikuti. Ketika kita keder Pak melu Rasulullah tapi tidak tahu apa caranya, karena ojo sampai diwe tertipu dengan hadis pokoknya diwe demen ini berarti apa bareng. Karena puncak daripada demen itu adalah mengikuti. Sampan
duwe bojo demen ae kok karo sampean, nek demene wis nemen mesti taat karo sampean. Nek kurang taat soalnya berarti kurang apa? Kurang demen. Demene soalnya 50% apa piro. Sebab nek wis demen, contoh ana hakim kawin karo dokter nggih. Hakim iki kerjane keliling karena hakim itu tidak boleh menjadi hakim di satu kota lebih dari 2 tahun. Pun ndak kakean duwe kanca jak ngopi mangkene sok gondong nggih. Sampeyan dadi hakim nang Pekalongan umpama 2 tahun kan koncone tambah akeh. Mangkene koncone tambah akeh nek ngukum sok pekewuh napa mboten dipindah. 2 tahun dipindah terus mutung seluruh Indonesia sampai pensiun. Sementara nek dokter butuh tempat praktek nopo keliling kaya hakim. Nah, hakim kawin karo dokter, pajoke dokter lanangnya hakim. Karena dokternya ini sangat mencintai suaminya yang hakim, ya dia keluar dari dokter mengikuti apa hakimnya. Karena dokter kan prakteknya di suatu tempat menempat nggih. Nek hakim keliling-keliling. Niku logika mawon nek demen mesti dhewe apa manut. Si A cinta karo si B wis dinikah, dikapak-kapak ke gua manut ora diwulak-walik. Maka ujung cinta ini adalah mengikuti. Maka jarene Imam Haddad wa min a'zami ma yadullu ala mahabbatillah husnul ittiba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Puncak daripada kecintaan kepada Rasulullah, puncak kecintaan kepada Allah maksudnya adalah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Makanya nek cintane wis pur akan menumbuhkan ketaatan. Apapun itu, paham nggih? Bahkan dalam hal yang sepele pun mengikut kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan cinta ini tidak menumbuhkan ketaatan, ya cintanya urung sempurna. Bahkan nek jarene Imam Hasan Al Basri sok dikhawatirke asline ora cinta, tapi cinta palsu nggih. Bukane ana pengendikan Imam Hasan Al Basri, la yaghurrannakum haditsu al mar'u ma'aman ahab. Jangan kau tertipu dengan hadis al-mar'u ma'aman ahab. Seseorang akan berkumpul dengan apa yang ia cintai. Ma'al ghaflah wal ightirar wa tarki solihil a'mal. Sementara engkau terlena, lupa meninggalkan amal-amal yang soleh. Di antara amal soleh mengikuti baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Innal yahud wan nasara yuhibbuna anbiya'ahum wa laysu ma'ahum yaqina. Perlu kalian ketahui, Yahudi Nasrani itu sangat cinta kepada nabinya napa boten? Yahudi niku cintane kok ora karo Nabi Musa. Cinta Nasrani cintane kok ora karo Nabiullah Isa alaihissalam. Wa laysu ma'ahum, tetapi mereka tidak masuk golongan itu yaqina, tidak diragukan lagi. Maka jangan sekedar cinta nggih. Karena cinta ini menimbulkan ketaatan, menimbulkan jiwa ingin ngikut. Dewi cinta karo Abdul Qadir Al Jilani, akhirnya melu tore-tore. Carane zikir ya niru Abdul Qadir. Carane sholat sekarang Abdul Qadir mengikuti mazhab Syafi'i, mazhab Hambali nggih, ya kita mengikuti mazhabnya Abdul Qadir Al Jilani, yaitu mazhab Syafi'i, Hambali, yakni mazhabul arba'ah. Paham nggih? Walaupun sidik pokoknya dhewe apa ngikut. Maka semakin tinggi kadar cintanya orang kepada Rasulullah, akan semakin tinggi keinginan untuk mengikutinya. Rasulullah ki nek dimungsuhi wong priye yasmut walam dijawab, nek dijak padu karo wong, karena ada orang yang ngejak ngomong tujuannya padu nggih, bukan klarifikasi nggih. Rasulullah seko diam, tidak menjawab.
carane ngadepi kaya ngoten. Kadang Rasulullah ngadepi wong dengan tersenyum, kadang Rasulullah ngadepi wong dengan jawaban. Jawabannya pun sesuai keadaan orang yang bertanya, nggih. Tidak dijawab secara sama menyeluruh. Niku salah satu contoh. Oh, Rasulullah ki nek sare miringin nengen yang Pak Tiru. Wis mulai kaya ngoten. Oh, Rasulullah ki minum dulu baru makan. Ning dhewe kan makan dulu baru apa? Minum, nggih. Rasulullah ora minum dulu baru apa? Makan. Apapun yang sekecil hal apapun, semakin diwe cinta, semakin kita ingin mengikutinya. Nah, karomah terbesar sampean bisa ngetokke karomah sing hebat-hebat kaya Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala anhu. Kenapa beliau memiliki karomah sehebat itu? Ya karena dia mengikuti Rasulullah. Paham nggih? Ora susah dhewe iki Pak sing aneh-aneh, wah nyong wis cintane kok karo Rasulullah, nek wis cinta bebas, ora salat ora kae iki ya kuwi arane apa? Menodai kecintaan itu. Jadi pol-polan cinta niku napa? Manut. Manut Rasulullah ra iso dhewe kon manut karo para apa? Ulama. Yang ulama itu berguru dari satu guru yang keilmuannya dipertanggungjawabkan sampai kepada Rasulullah. Kaya mau Imam At-Tirmidzi, kaya mau Imam Ibnu Hajar, nggih, Ibnu Hajar salah satu gurunya, bahkan di antara guru yang beliau banggakan, nggih, ya gurune Imam Ibnu Hajar akeh, tapi beliau sendiri yang menulis. Maka aku tutupkan pembahasan dalam hal ini karena Imam Ibnu Hajar dengan mata rantai guru-guruku yang agung, bitoriqatin jalilatin aliyatil miqdar, dengan jalur jalan torekoh yang agung, yang tinggi kualitas mutunya, lianna masyayikhoha, guru-gurunya dari awal sampai akhir min ali baitin kullun an nabi, semua memperoleh dari ayahnya. Bilalah anak berguru kepada ayahnya, anak berguru kepada ayahnya. Ojo mau Imam Musa Al-Kazim berguru kepada Imam Ja'far Shadiq, Ja'far Shadiq berguru kepada Muhammad Al-Baqir. Asalnya zaman tahun biyen ono ketua MUI Indonesia itu tahun 80-an ngetok fatwa bahwa Hasan Hussein tidak memiliki keturunan. Wah wayahku koran-koran kiai-kiai guncang nggih. Ngarane kiai ini sapa? Hasan Basri. Sampeyan saya belum lahir apa wis lahir tahun 83-an iki. Apa sih bayi ngon dhewe. Jadi koran-koran geger rame bahwa Imam Hasan, Imam Husain seran dia apa? Keturunan. Karena sudah dibantai dia apa? Karbala. Padahal ketika ndelok sejarah Imam Malik niku ulama besar napa sanes? Boleh kita ikuti napa mboten? Imam Abu Hanifah ulama besar, Al-Jabar ahli matematika niku contoh 3 mawon. Ini muridnya Imam Ja'far Shadiq. Imam Malik duwe murid yang padha bae hebat nggih, arane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dulu murid mana karena Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Jadi Imam Ahmad Ibnu Hanbal berguru pada Imam Syafi'i, Syafi'i kepada Imam Malik, ya. Imam Malik berguru salah satunya di samping kepada Nafi' berguru kepada Imam Ja'far Shadiq. Paham ya? Imam Abu Hanifah juga berguru kepada Imam Ja'far Shadiq. Berarti orang yang meriwayatkan bahwa Hasan Hussein sudah tidak punya cucu keturunan selesai dengan sendirinya apa betul? Selesai, asal sampai ngaji lebih ceritone. Dan mereka menjadi ulama-ulama besar di
zamannya. Paham ya? Berarti nang upo Imam Ja'far Shadiq ora dadi imam, ya ora dadi wong Imam Malik bagian hadis, Imam Hanafi bagian ahli logika, Al-Jabar atau Jabir Ibnu Hayyan bagian ilmu matematika. Lah nek Imam Ja'far Shadiq dadi imam berarti padha karo imam-imam kuwi napa mboten? Justru Imam Ja'far Shadiq niki imame para imam, kudu imam tapi imame para apa? Imam. Paham maksudnya nggih? Maklum muridnya di mazhabul arba. Berarti wong sing cerita-cerita bahwa Imam Husain keturunannya dibiar wis entek nang Karbala kok duwe putu arane Imam sapa? Ja'far Shadiq. Akhirnya selesai dengan sendirinya napa mboten? Asal wonge gelem ngaji. Kan iki niku solusine ngaji mawon, paham nggih? Nek ora ngaji semrawut lah Hasan itu disembelih sih kok iso ana keturunane iki padha. Ahmad bin Isa al-Muhajir liana Ubaidillah ora. Ketika dhewe kelangan obor karena ulama ini suruh judunnya wa masabihul akhirah, dan ulama ini mewariskan warisannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kita buka ajaran mereka. Oh ternyata Imam Ibnu Hajar juga meriwayatkan hadis dari gurunya Al-Ajrus yang bersambung kepada Faqih Muqaddam kepada Imam Ubaidillah bin Ahmad bin Isa Al-Muhajir yang cerita Joko Tarub apa Dewi Lanjar nggih. Dewi Lanjar iki kan ceritanya masyhur tapi mbuhono mbuhura. Berarti nek kuwi Imam Ibnu Hajar menceritakan sesuatu yang fiktif napa mboten? Pernah Imam Ibnu Hajar misalnya andekan Hasan Husain ini keturunannya wis entek nang Karbala, Imam Ja'far Shadiq dianggap tokoh-tokoh fiktif, berarti Imam Syafi'i fiktif napa mboten? Wong gurune ora ono, berarti muridnya Imam Malik ora ono, Imam Syafi'i ora ono, agama bubar napa mboten? Ora ono kabeh. Sing ono ngendi manglung saiki tonga-tonga. Mangkene ora ono kabeh, ya memang ora ono wis mati, tetapi mereka mewariskan ilmunya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dari masa ke masa. Maka ketika kita mengaku mencintai Allah, jarene Gusti Allah, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Ikutilah aku, kata Rasulullah. Lah akune Rasulullah sudah wafat, ya ikutilah wasiat pesannya, kon melu al ulama sing warasatul anbiya. Jadi ulama kan ono loro titele nggih. WA warasatul anbiya itu WhatsApp nggih. Nek warasah niku mesti ono silsilah napa mboten? Sampeyan mati wong tanggane ra ono silsilah kok maris bisa ora? Silsilah kaya kuwi mau sampeyan misale ngaji kalih kula ngaji kalih Mbah Roko ngaji karo Mbah Sahawi ngaji karo Mbah Hasyim Asy'ari nggih. Ini sanad apa? Keilmuan. Arane ana apa? Riwayate. Al ulama sing warasatul anbiya niku titele WA. Ana meneh ulama sing diwalik arane awi. Mesti awi asal warak, paham nggih? Ceramah merono ceramah asal warak cocok karo keinginannya apa? Asal warak sayangnya bahasa Jawa nggih. Asal warak bahasa Indonesia ini ya asal kenyang nggih. Niku beda kene. Dari siapa mereka mengambil ilmunya? Paham nggih? Nah, ketika kita orang ngerti carane sholat, misalnya kita baca kitab Safinah, padahal kitab Safinah karo Kanjeng Nabi wis ribuan tahun nggih. Kanjeng Nabi ninggal ke kitab nuturi carane wong sholat kenapa mboten? Ayo Kanjeng Nabi ninggal ke kitab nuturi carane sholat zuhur, toke, rukuk, sujud, wae nuturi ora? Saya nuturi sing nyatet ulama setelah ratusan tahun. Kemudian dianggap wah kitabnya
ngawur ini orang menangi Kanjeng Nabi kok nulis para sholatnya apa Kanjeng Nabi. Ya itu diriwayatkan dari satu guru ke guru yang bersambung, sehingga kita mengikuti orang yang jelas mengikuti dan mengikuti terus diarani tabiin ya. Kanjeng Nabi, sahabat tabiin sampai mendiri para atba'ut tabiin. Jadi mengikut saja, paham ya, kepada para ulama. Karena mengikut para ulama hakikatnya yang mengamalkan fattabi'uni, ikutilah aku. Maka yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintaimu, mencintai kalian. Wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampuni kalian. Wallahu ghafurur rahim. Maka puncak daripada hub atau cinta nggih, bahasa Arab cinta ki apa? Hub nggih, tapi nek hub Arab nglego dene purna rusu. Arab duwi paham nggih? Hub sing asli bahasa Arab artinya apa? Cinta. Paham ya? Orang yang dicintai dan orang yang mencintai bahasa Arabnya habib. Sapa wong sing pertama ngarani awake dhewe habib sapa? Rasulullah. Ala wa ana habibullah. Niku sing riwayatke sapa? Imam Tirmidzi. Wis sampeyan sak pinter, paham kan? Berarti wong sing mulai ngarani awake dhewe habib sapa? Rasulullah. Karena beliau mencintai Allah. Orang yang paling dicintai Allah dan mencintai Allah. Mukane ngendika ala wa ana habibullah. Ingatlah, ketahuilah, bahkan ngarepe wa ala. Ala ge lengelingo, dilengelingo. Nah, cara ngendewe nggih ala wa ana habibullah la fakhra. Aku mengucap bahwa saya ini habibullah bukan karena membanggakan diri. Sapa wong sing pertama ngarani awake sayyid ya Rasulullah. Ala wa ana utawa ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah. Sayalah junjungannya Nabi Adam pada hari kiamat. Sayalah junjungannya manusia. Berarti nek dhewe ngunjang Rasulullah sayyidina nyalahi Rasulullah napa boten? Niku diriwayat ke Imam Muslim. Wa Imam Tirmidzi, Imam Muslim niku ulama napa sanes? Lane ana wong saiki ngomong wong sing diundang Habib ki wong Yahudi jare nggih. Berarti Rasulullah Yahudi napa sanes? Rasulullah kondo dhewe ala wa ana habibullah. Rawahu Tirmidzi. Kalau sampean pintar sithik nek aja diapa ombang ambing nggih. Maka kadang Rasulullah menamai dirinya Habibullah, kadang menamai dirinya Sayyidu Waladi Adam, junjungannya para anak Allah Adam. Sudah, karena ulama menulis seperti itu, jangan debatkan lagi. Kita ikuti para ulama-ulama Allah tersebut. Imam Bukhari misalnya, dia murid Abu Bakar Al-Humaiti dia murid, dia guru maksudnya Imam Syafi'i dia murid Imam Malik dia murid, dia guru Imam Syafi'i dia guru Imam Malik dia guru Imam Ja'far Shadiq yang berguru kepada ayahnya Muhammad Al-Baqir sampai Ali Zainal Abidin, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali yang berguru kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nek pancen Hasan Husain ki wis mati entek ana keturunane, berarti riwayat-riwayat itu terputus napa boten? Paham nggih? Maka ketika dhewe ragu dengan ketersambungan itu, kalau kita ragu dengan apa yang kita peroleh dari guru-guru kita, ya wis nek wis ragu diambroke gampang napa boten? Paham nggih? Maka kuncinya adalah kita mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengikuti Rasulullah rapiso, karang dira menangi mau ya anut wasiatnya Rasulullah. Al ulama warasatul anbiya. Jadi nek kepengin weruh warisane Kanjeng Nabi ya nang para ulama, dan kita ikuti apa yang mereka wariskan. Imam Ibnu Hajar mau mariske
riwayat hadis nganggo apa juga nggih, terus sampai kepada Imam Ubaidillah, sampai kepada Imam Ahmad bin Isa al-Muhajir, sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kitab arane kitab Alfabet wis Imam Ibnu Hajar al-Haytami, atau alfabetnya Syekh Ibnu Hajar al-Haytami merangkai bahwa Imam Ja'far Shadiq dia anak Ali al-Uraidi, Imam At-Tirmidzi. Jadi dewe ora poseng dereke para ulama undur ribut semrawut po dewe tekelan bu pandemen ora gampang di ombang-ambing. Paham nggih? Dan dari satu guru ke guru ini bukan hanya bersambung secara keilmuan, tapi ada sambungan cinta nggih. Apa mesti cinta karo gurune sampean ora? Cinta. Ya saya cinta dengan Mbah Yai Abdullah. Bahkan Mbah Yai Abdullah kondone ana wong ngenyek sampean ki atiku melu lara. Mbah Yai Abdullah ya cinta kepada gurunya Mbah Dimyati. Mbah Dimyati ya cinta kepada gurunya Mbah Ki Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari ya cinta kepada gurunya Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tarmasi. Terus seperti itulah dari masa ke masa. Lah nek ana wong Pak ngenggok ke ngondewe dari jalurnya guru-guru kita tersebut nek di ilmu ora dia berpegang kepada guru-guru yang mutabar warasatul apa ambiya. Karena saiki kan ono WA ono apa awi nggih. Rasulullah pesan kaya ngoten. Nah, krana kula niki dudu ulama nggih. Jeneng jenengan melu ulama kaya Al Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kita pelajari kitabnya, kita ikuti. Kita baca kitabnya Imam At-Tirmidzi, kita ikuti. Kita baca kitabnya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, kita ikuti. Sudah selesai. Dengan mengikuti mereka berarti mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena mereka adalah warasatul anbiya. Bun, nek atine niku ora ana masalah selesai napa mboten? Tapi nek atine ana masalah ora iso kok ya ora mentek, karena kita sudah meyakini bahwa guru-guru kita adalah ulama yang min warasatil anbiya. Kenapa kita mengikuti ulama? Karena ulama mengikuti Rasulullah, dan Rasulullah juga berpesan agar mengikuti Rasulullah, karena Rasulullah menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakan hai Nabi Muhammad, jika engkau mencintai Allah, ikutilah aku. Paham nggih? Ikutilah aku. Akune aku Allah apa Kanjeng Nabi? Nek sampeyan ngikuti Allah malah ora mampu nggih. Allah ranang wetan, ranang kidul, Allah ramangan rangombe. Kalau ngerti napa mboten? Kon ngikutine Rasulullah. Rasulullah menungso niku meninggal dunia napa mboten? Nek meninggal priye Kanjeng Nabi wis pesen ya melune para ulama yang keilmuannya, paham nggih? Bersambung kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga bersambungnya ittiba dari satu guru ke guru. Neng dewe kehilangan obor kan ulama cari kaya suruh dunia wa masabihul akhirat. Ulama ki kaya pelita-pelita, kaya lampu ketika saiki peteng wong do ketemuan pria-pria yang dewe melu apa yang di sanjangke para ulama-ulama itu. Nah misalnya yang saiki sih rame apa bener Habib panggilan untuk orang-orang Yahudi. Dalile wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abnaullah wa ahibba'uh. Qur'ane wa ucare Yahudi Nasrani dong aku anak-anak Allah, dong aku Habib-habib. Ternyata ayat kuwi
digunakake Gusti Allah rodan nggo nolak pikir dihim waktiraihim nggo nolak kedustaan Yahudi dan Nasrani, turun kepada Yahudi Nasrani bukan kepada orang Islam. Jadi wong-wong Yahudi Nasrani iki do ngaku apa Habib dibantah karo Rasulullah sing Habib ki aku ala wa ana Habibullah. Berarti wong sing benar-benar pertama ngaku Habib Yahudi apa Rasulullah? Rasulullah. Jarine sapa? Cari Imam Tirmidzi nang kitabe. Ya wis selesai. Paham nggih? Ana jarine Albert Einstein yo mbuh priye? Dia ora ngerti nggih. Niku contoh saja. Ketika ada masalah apa maneh kembali kepada Rasulullah melalui para ulama-ulamanya yang bersambung kepada Rasulullah. Jadi uripe kepenak. Paham nggih? Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Maka kadang para ulama yang dhewe iki ndonga nek bisa mutabaah li nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nek bisa tiru Kanjeng Nabi zahiran wa batinan, karena di dalam mengikut itulah a'dhamu ma yadullu ala mahabbatillah. Cari Imam Haddad merupakan bukti teragung, bukti cinta teragung itu dudu mlaku kene ring Madinah dudu nggih, dudu merangkang kene ring Mekah dudu, tetapi husnul ittiba' li Rasulullah, mengikuti Rasulullah dengan cara yang terbaik. Mun jenengan wis melu Rasulullah wis penak. Paham nggih? Sing dedekke diurip angel iki ora tiru Rasulullah. Pak bojone siji tiru Rasulullah ketika beristri Sayyidatuna Khadijah. Pak bojone luwih siji ya tiru Rasulullah ketika setelah wafatnya Allah Khadijah. Pak dadi wong dagang ya dagange sing tiru Rasulullah. Pak dadi jenderal ya jenderale sing tiru Rasulullah. Pak dadi kepala keluarga, tirune kepala keluarga ya tiru sapa? Rasulullah. Semua sudah ada di dalam diri Rasulullah, tinggal kita ikuti. Ora bisa ngikuti ya ngaji. Kaya dhewe kowe ngaji kitab Imam Haddad, nek wis dhewe apa ikuti. Makanya ketika wong do kondo puncak daripada cinta adalah pengorbanan, niku berarti kurang pas napa mboten? Niku kan cah nom-nom nggih. Cinta butuh pengorbanan. Banyak cinta wis tinggi temenan, maka akan menumbuhkan rasa ingin mengikuti apa yang ia cintai. Penasaran, paham nggih? Maka berlomba-lombanya para auliyaillah, berlomba-lombanya para kekasih Allah adalah berlomba-lomba di dalam memperbanyak mengikuti Rasulullah. Walaupun metu keramate, metu karomai sing hebat, itu bukan tujuan, itu hanya bonus saja karena mengikuti Rasulullah. Rasulullah ngongkon kon maca selawat sing akeh, akhirnya dia maca selawat sing akeh. Jebuna faedah maca selawat sing akeh, haramallahu jasadahu alama, jasadnya diharamkan ketempelan geni neraka. Geni neraka karo melarat niku medeni pundi? Hah? Medeni melarat nggih nek sampean nggih. Hah? Geni neraka karo utang akeh niku pusing pundi? Dhewe karo temen donya ya jawabe pusing utange apa? Akeh. Oh dibunuh ketika dianut Rasulullah memperbanyak sholawat, geni neraka ki wegah nempel. Aja meneh kemelaratan, kefakiran, kesusahan niku cepet entuk apa? Solusi. Niku kaya ngoten. Paham nggih? Karena dhewe ngikuti Rasulullah, metu sing model-model itu bukan apa? Tujuan. Makanya nek ana pertanyaan, puncak cinta kepada Allah adalah jazab. Udah keliling kampung, wedan kowe paham nggih? Sapa sing kondo kaya ngoten? Puncak cinta kepada Rasulullah adalah nguyuh sanggon-nggon misale nggih. Jazab pasale saniki kan usun wong jazab-jazaban nggih. Jazab niku kesedot
Krono cinta karo Gusti Allah. Asyaddu jazban al-anbiya, wong sing paling jazab ki para nabi. Tapi Rasulullah iso senyum ora? Rasulullah nyenengke wong ora? Apa ngligo turut kampung alasane apa? Jazab, jazaban wong paling kedanen pangeran sapa? Rasulullah. Tapi Rasulullah sih normal biasa apa nganggo terang genah rasane? Ya memang ono wong jajab seperti itu, tapi niku sedikit nggih, akeh yo jine diganti kap dene kadzab nggih. Kadzab ki apa? Ngapusi Pak, ngeluru biyut nggih. Niku contoh puncak daripada cinta kok jajab, aja cinta sik keliru. Puncak daripada cinta kok gak nyambet gawe. Lawang sampean cinta karo Gusti Allah. Gusti Allah yang ngongkon nyambet gawe, ngongkon kerja, mangke kerjamu krana anut perintahe kekasihmu, krana anut perintahe zat yang kamu cintai, krana manut perintahe Gusti Allah. Paham nggih? Abdul Qadir dagang, Imam Abu Hanifah dagang kain. Kurang apa Imam Abu Hanifah? Muhammad Asy-Syaibani dagang, nanti di konglomerat nang Irak nggih. Niku contoh, tapi kerja mereka krono anut Rasulullah, krono anut perintahe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi puncak daripada cinta ini husnul ittida, mengikuti dengan benar, mengikuti dengan cara yang benar. Itu kok a'dhamu ma yadullu ala mahabbatillah. At-tayran fil hawa misalnya, tanda cinta kepada Allah nek wis ketip kok bisa mabur itu kok. Apa nek tandane cintamu wis ketip sampean bisa yamsi alal ma, bisa mlaku nang dhuwur apa? Banyu nggih, walaupun ono sahabat terorasi jilur sak pasukane zaman ala al-Hadrami, berapa pasukan berkuda melewati laut Bahrain. Sampai musuh nganggep iki pasukan demit apa menungso. Wong jarane do mlayu nang laut Bahrain kok ora apa? Ora kelelep nggih. Niku ana pasukan yang menembus laut Bahrain. Niku ra wong siji nggih, itu semua metu kaya ngotene dudu krana duwe ilmu meringankan tubuh nggih. Karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Dadi nek sampean pengen dadi wong sing kramate hebat ya ikutilah apa? Rasulullah. Karena dengan mengikuti Rasulullah ini menjadi lambang kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dalile kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Lengkap tribun insyaallah pertemuan berikutnya. Al-Kutub Abu Bakar Al-Idrus. Jadi Imam Tirmidzi ini memperoleh sanad riwayat ijazah memakai jubah. Makanya nganggo jubah, nganggo khirqah niku ana ijazahe ora kaya Batman mabur ngalor ngidul nggih. Mesono ijazah iki kok dienggo dine apa? Luwes nggih. Imam Ibnu Hajar ini berburu kepada Al-Kutub Abu Bakar Al-Idrus yang memperoleh dari ayahnya Abdullah Al-Idrus, yang memperoleh dari ayahnya Abdurrahman, sampai Abdurrahman As-Saqaf, sampai abihi Muhammad, sampai abihi mungkin sahabat wis paham nggih, sampai pakai Muqaddam Muhammad bin Ali Ka'alawi. Niku jarene Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Sampai bersambung kepada Imam Abdullah an abihi Ahmad an abihi Aisyah an abihi Muhammad an abihi Ali Al-Uraiti. Berarti bersambung riwayatnya Imam Tirmidzi karo Imam Ibnu Hajar nang Ali Al-Uraiti.
Paham nggih? Abdullah dari Imam Ibnu Hajar nggih ma'rufun bikilaima yakni bi Ubaidillah. Abdullah ini juga dikenal dengan Ubaidillah. Kan ini kan sing dikenal nggih Ubaidillah ya anake Ahmad bin Isa tenan ora niku wonge kon delok sahabat sifate Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Cukup misalnya dewi Pak meyakini ulama yang kita yakini Imam Tirmidzi karo Imam Ibnu Hajar pun sekap napa dereng, padahal ada lebih dari 60 kitab yang menerangkan hal itu. Sampeyan loro iki ora hafal-hafal nggih. Ini ketika kita kepaten obor karena para ulama ini suruh dunia wa masabihul akhirat. Paham nggih? Ja'far Shadiq memperoleh ijazah atau riwayat memakai khirqah atau jubah dari ayahnya Muhammad Al-Baqir, dari ayahnya Ali Zainal Abidin, dari ayahnya Sayyidu Syuhada Al-Husain yang memperoleh izin memakai baju